féchat agin inniu. Fear a bhála agus an háit ó mór neadar cad a dhéanamh sé leis na pháistí seo. Léimiid an scéal is feicimid. Fear a bhála. Enric Lluch a scríomh, mí ghaol an gael diéis a bhaisig, edición bromera a chéad ailteach faoin digital lom del sac, aistrithe agus feiltithe a Scéalge ag Leabhar Breac. So, fear a bhála. Nead cén sais fear, agus cén sais mhála taige. Fear é breanú amach tríd an leathanig. Bhí fear a bhála ag taistil lá agus tháinig sé anús den tréin I mhaile bíodh. Measún bhfuil mórán pháistí dána an mhaile seo a dúirt sé. Mátá líonigh mé mo bhála ló. Chan éonaíon húsan sin a hólan. San cót ó mór glas agus an hata Nead cén sais pháistí tá sa bhaile seo. Leabhar sé le fear a chromail, agus duine seisin dó go raibh an baile beag lán le pháistí dána. Ní itheann siad in ninéir, agus ní héann siad a choladh go luath. Bhí fear a bhála ansásta é sin a chluistáil. Agus cé híd sin, an sin na mamí agus daddy brean amach an inneog, agus na balún go léir, fech na aon ar tá orthú. Chua sé go dtí an fork ina raibh na pháistí dána ag sprí. Tá sé an am dul bhaile agus bhfuair ninéir a ithe a dúirt a dismothirí lo, agus an sin dul a chola. Níl míad ag éirí dul bhaile a dúirt na pháistí dána. Níl míad ag éirí. Na pháistín sin a rá len dismothirí. Muid na fannacht an seo ag sprí. Féach cé tá ag éisteach tí fíor an crown. An fear leis an mhála mór. Tháinig fear a bhála, chroch sé leis na pháistí dána, agus thaic sé síos ina bhála iad. Tá mar chóthain bia agam an seo a dúirt sé leis féin, go ceann 3 lá. Fech páiste bháin, páiste eile, agus an 3 páiste. Teachta stach sa bhála. Ní sé se breanú róhásta, tá tuairt amach fech, sé trí sé a teanga a chob amach. Ach sola níosach sé na pháistí, bhí sé ag éirí iad a ráhrú. Réiteach sé dinéir mór dóibh. Tá sé bhró haní a dúirt sé lo, ihiigi gach ile chraim. Fechar, beg bíodh chus fuair den sin, san cailín sin ag breanú seach sa fut a mór. Well, níosig siad an bia, feicimid. Faoin am sin, bhí sé dorcha agus bhí imní ar na dismothirí. Tá ar gud pháistí fuadathe ag fear a bhála a dúirt siad. Chúis siad ar fad amach sa tóir ar na pháistí. Mamí breanú timpeall agus daddy agus duine an eile. Agus iad ag lorg a bháistí. Nuair nach raibh na pháistí sásta an bia a bhí sa fota a ithe, chu fear a bhála go dtí an bialann. Tuaid an céad ceapar go beo a dúirt sé leis an bhreastalí. Fechar sin heasamh an sin, agus sé trí sé hata chur ar an stól. Agus céad ceapar atá bháid. Dús ní raibh na pháistí sásta leis na ceaparíach an irid. Mar sin chur fear an bhála aithchrosta ar féin, agus disí na ceaparí gan focail asta. An páiste bháin ag sús ar a ghúlan.
So na ceapristigh na lábhaigh tá si géirí iad a ráhrú an is go méid rud ag an jazz le nithe acu nach bhfuil. Deire tháinig na tuismothirí ar thach air a bhála agus chonig siad na pháistí taobhaistigh i gcithe na gceaparí. Is míorúil é a dúirt siad. Tá siad ag gcithe gan focail asta. Bheith ar brennaisteach an inneog. Bheith na ceaparí a lámh ar a bhála. Tar éis duine thosaigh na páistí ag clasaíocht agus ag pleiciíocht, chur fear a bhála aithchrosta ar féin a rís, agus dúirt sé leo dul a chola nó curthaigh mé éalach ormh coinneáil ormh ag ithe go dtí go bléascaigh sibh. Páistí sin, agus iad ag sprí nó ag bógad timpeall agus gan ard ar bit áthúirta acu dó. Chant sé suaintrí dóibh, an sin thug sé ordú dóibh. Éon duine nach méid sa leabhar ag ceann nóméid chuirigh mé éalach ar na suí ar fad a ní. Ní chreid na tuismothirí an méid a chonig siad. Bertan sin agus cóta mór fear a bhála mar flúd acu, agus bheith cailín ina colla ina háta. Dír na tuismothirí ar a bhála fannacht ar an mhaile bíodh. Ní anhaigh a dúirt fear a bhála. Táimsigh dul in áit éigeanna bhfuil páistí dána ann, agus leis sin dimigh sé. Ní an páistí chó dána an sin is de cheap gach aon duine, hé? So, Cófra Lán Arrachtaí, fear a bhála. An chearóg, téint siad fíoch páistí in éanach le fear a bhála. Mhála mór fuaite agus pastáilte chun páistí a chur síos ann. Sean chóta mór scanrúil. Asúla beag an scanrúil ag a freisin nach bhfuil. Gealach san ihe, le linn an lé bíon fear a bhála ag obair in ófig. Éadach ansalach. Tá chéanach lia agus gráin dubh ag fás ar. Mhála ar a bhála. Lámh páist ag gob amach. Fech an aig. Sais fatíoch é ar an balún. Aig na ní le manga gáir an sin nach bhfuil ar na balún sin. Nis. So. Bín fear a bhála. Súan gur hachann sé libh. Agus tá mit snú, bhuail libh ríis den chéad leabhar eile. Slán tamil.